Kada dudi takurihing-kurihing Baihaqi ini apa? بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: ما كان ظاهر ذكر إلا عن باطن شهود وفكر. ما كان ظاهر ذكر, tidaklah seseorang itu zahirnya bisa berzikir. Rabah rampiuh zikir ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, jadi seseorang itu bisa berzikir, kada mungkin bisa illa, melainkan muncul عن باطن شهود, daripada yang batinnya itu musyahadah dan tafakkur. Nah, itulah maksudnya. أي إلا عن شهود للمولى باطنا وفكر، ya kalo, وفكر فيه, gitu. Melainkan daripada memusyahadahkan Allah Ta'ala di dalam hatinya. Jadi ketika berzikir la ilaha illallah, hati itu maumpati, ya kan? Nah, hati itu musyahadah. فكل من المجذوب والسالك لم يذكر, apa tuh, zahiran kah tahiran kah? Kada jelas nah. Apa, Mat? Za kah? Sini ta pantai nah. Nah. فكل, maka mereka-mereka, من المجذوب, baik orang yang jazab, والسالك, dan orang yang salik menjalani perjalanan rohaniah, لم يذكر, ia tidak berzikir ظاهرا, zahirnya itu, إلا, melainkan, بعد مشاهدة الرب باطنا, setelah memusyahadahkan Allah di dalam hatinya. وفكر فيه, dan ia mentafakkurkan, فيه, pada Allah tadi. Nah, tafakkurlah hatinya itu. Jadi handak baucap la ilaha illallah, hati itu badahulu lah. وإن كان المجذوب يدرك ذلك والسالك قد لا يدرك. Sekalipun orang jazab itu sudah pasti memperdapati itu, ngarannya haja jazab ditarik. Kan orang nang jazab semalam dari hati kalo badahulu, nah, dari batinnya badahulu. Ingat badahulu lawan Allah, hanyar pinandu, oh ini makhluk, kata. Kalau orang salik bebulik lah. Kebalikannya, orang salik itu ia melihat makhluk baru ingat tafakkurnya bahwa makhluk itu ciptaan Allah. Nah, makanya والسالك قد لا يدركه. Terkadang orang salik tuh terkadangnya kada memperdapati itu Allah. Muntungnya haja la ilaha illallah. Kenapa? لغلاظ بشريته, maka lantaran kasarnya basyariahnya. Kan? Lalu kada tembus pandangan hatinya itu sampai kepada Allah Ta'ala. فلم يحقق النور السابق بالكلية. Namun kedua-duanya itu pasal lama kah? Falam kah? Falam lah. فلم يفقد, kedua-duanya itu tidak luput nur yang mendahului dengan keduanya mereka itu. وإلا لما أمكن منه الذكر. Kalau kada demikian, bagaimana ia mungkin berzikir? Lah. Cuman apa? Hatinya haja lah, hatinya haja. Kan secara hakikat seseorang itu berzikir kada mungkin kawa mulutnya berzikir amun kada Allah nang menzikirkan, kaitu lah. Makanya kada kaluputan nur atau hidayah nang mendahuluinya. Nah, cuman kadang nang inya kada memperdapati hatinya itu ingat lawan Allah Ta'ala, ya pribadinya kaitu. Tapi secara hakikat dasar sudah Allah nang mendahului. وقد تقدم قوله لولا وارد ما كان ورد. Sungguh bukankah sudah terdahulu perkataan Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, لولا وارد, seandainya tidak ada orang nang memberi, niscaya tidak ada pemberian. Itu. Kadada orang nang kawa, seandainya nih kadada orang nang kawa menzikirakan yaitu Allah, kaya apa kita handak berzikir? Itu lah. Jadi buktinya adanya kita, adanya Allah Ta'ala itu mangawaakan kita zikir, ya kawa kita berzikir. Nah, itu pang sudah. Makanya lam yafqud, apa, kada meluputkan akan seseorang ti an-nurus sabit bil kulliyah. Tetap itu bantuan Allah Ta'ala jua. Cuman masalahnya kadang kitanya banar am kada ingat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, kalikikan tatawaan. Itu. Walaula tajalli lam yumkinu tahalli. Seandainya kadada tajalli kenyataan Allah, kenyataan sifat-sifat Allah lah, kenyataan af'al Allah, kenyataan kodrat Allah, lam yumkinu tahalli, kada mungkin orang kawa beribadah. Tahalli itu berpakaian, ya beribadah. Kaya ikam kamari. Berarti ada orang nang kawa menggerakkan ikam, ya kalo. Sadar kada sadar itu. Lah, sadar kada sadar kitanya, hadir kada hadir hati. Makanya bil kulliyah, secara keseluruhan tuh Allah sudah nang mendahului kita dalam ilmu ajali Allah, kita ke sini. Kemudian kawa kita bajalan, kawa kita bagarak, maandak hati, nang handak kamari hati ikam tuh siapa? Allah. Wal muradu bidzikri huna sairul a'mal. Nah, maksud zikir di sini seluruh amal az-zahirah, seluruh amal-amal nang zahir. Jadi tidak mungkin seseorang itu bisa beramal zahir kecuali lantara, kecuali an syuhudi lil maula, ia menyaksikan al musyahadah lawan Allah Ta'ala. Apakah? Sembahyang kah, nuntut ilmu kah, puasa kah? Pandang, ya, pandang, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Allah barataan itu. Wa abbara bi anha li annahu ruhuha. Musannif mengibaratkan bihi dengan itu zikir, anha an baqiyatil a'mal, dari seluruh amal tadi, li annahu karena itu zikir ruhuha, roh daripada amal-amalan zahir, makna daripada amalan zahir. Kam nuntut ilmu tapi kada ingat Allah. Nang makawaakan ikam nuntut ilmu, sembahyang, ibadah apapun kada ingat Allah nang manggarakakan ibadah kita, memberi hidayah taufik lawan kita, kan percuma. Nah, itu ngarannya kada beroh ibarat jasad. Nah, zahir nang kadada beisi, batin kadada maknanya. Wal istimali alaih, dan karena terkandungnya, mana terkandungnya itu sairul a'mal tadi lah, sairul a'mal alaihi atas itu zikir. Titik. Fakullun minasy-syuhudi wal fikri, maka keduanya daripada musyahadah, menyaksikan alam semesta, itu adalah hasil daripada tajallinya Allah Ta'ala. Wal fikir, dan bertafakkurnya sama. Itu yarji'u lil madzubi, kembali orang nang jazab, wasalik, dan orang nang salik. Nah, wa yahtamilu rujul awal lil awal, wasani wasani. Tapi mungkin aja pulang. Kembali yang pertama, nang syuhudi fikrin dari batinin syuhudin, itu untuk orang yang jazab, wasani fikir, kembali kepada orang yang salik. Nah, itu. Summa bayyana dzalikal makna. Nah, diterangkan oleh musannif dengan perkataannya beliau, asyhadaka, ya kalo, asyhadaka min qabli ay yastashhidaka fanataqat bi ilahiyatih adz-dzawahir wa tahaqqaqat bi ahadiyatil qulubi was sarair. Ini. Allah menzikirkan, memusyahadahkan akan engkau. Ay at-tajalli li qalbika. Allah yang memberikan pertolongan di hati engkau. Fasyahidta ala hasabi qadrik. Lalu engkau kawa musyahadah, ingat hadir hati kepada Allah. Nah, itu. Allah. Kada mungkin kita kawa musyahadah mun kada Allah mamusyahadahakan kita. Kada kawa kita berzikir amun kada Allah menzikirakan kita. Kada kawa kita mangaramkan perbuatan Allah di seluruh alam semesta ini amun kada Allah nang membantu mangaramakan. Nah, itu asyhadaka. Min qabli, sebeluman, ay yastashhidaka, sebeluman ikam menuntut musyahadah Allah. Sebelum kita musyahadah lawan Allah tuh, nah, sudah Allah memusyahadahkan kita. Ya kan? Radhiyallahu anhu wa radu anhum. Allah ridha kepada mereka, lalu mereka pun kawa ridha jua lawan Allah. Ay yatlubu minka an tashhada bi azamati, sebelum Allah nih menuntut engkau memusyahadahkan lawan Allah dengan azamahnya, wa jalati bi dzikrih, dan besarnya dengan ingat engkau, wa ibadati, ibadah engkau. Nah, itu sudah Allah badahulu. Jadi kalaunya kita kayak itu kada mau ria lagi. Urang ria yaitu pamer menampakkan amal ibadahnya itu datang dari dirinya, itu ria. Nah, itu orang ria. Kalaunya inya nang ia tampakkan itu nang di dalam hatinya bahwa ibadah itu datang daripada Allah. Ditampaiakannya lawan orang, kada salah. Dengan perasaan bahwa ibadahku ini Allah nang kawa maibadahakan. Nah, berarti menampaiakan nikmat itu datang dari Allah. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Itu iya jar urang tahaddus bin ni'mah, tahaddus bin ni'mah tu nah. Adapun dengan nikmat Tuhan engkau, fahaddits, ceritakan. Nah, kada apa-apa ditampaiakan. Wal ibadah syahadatun minka bi azamatil ma'budi wal madhkur. Nah, ibadah itu ialah, ini talincau lah. Fa inna dzikra wal ibadah, maka sesungguhnya zikir dan ibadah itu syahadatun minka, yaitu sebuah penyaksian dari engkau, bi azamatil ma'bud, dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala, wal madhkur, dan orang nang diingat. Wa i'tirafu wahdaniyatih, dan merupakan iktiraf, pengakuan bahwa Allah Taala tu esa. Itu aja. Musyahadah tu. Umpama ikam bagarak, kalau merasa diri ikam nang bagarak, berarti Allah kada esa. Ikam baisi sifat ilmu, baisi sifat sugih, baisi sifat wujud ada, rasa ada, Allah ada jua, berarti dua lah. Dua, berarti kada wahdaniyat. Nah, jadi kita tu menyatakan iktiraf, mengakui wahdaniyat Allah. Jadi wujud kita, ilmu kita, hayat kita, sama kita, pandangaran kita, penglihatan kita, barataan itu adalah ampun Allah atau tajalli daripada sifat-sifat Allah. Selesai. Adalah ampun kita. Adalah ampun Allah. Wahdaniyat kada? Wahdaniyat lah. Lalu fanataqat, habis. Fanataqat bi ilahiyatih, ay bima yadullu ala uluhiyatih. Lalu ia, fanataqta ditulah, maaf. Fanataqta, lalu engkau bertutur dengan apa nang menunjukkan atas ketuhanan Allah az-zawahiru, maaf lah, fanataqat aja. Fanataqat bi ilahiyatih az-zawahiru. Maka menggambarkan, mencerminkan dengan zahir, oleh zahir-zahir kita itu dengan perkara yang menunjukkan kepada ketuhanan Allah. Ya, hakun sembahyang, hakun puasa, tu uluhiyah ngarannya lah. Nah, ai al-khawarij az-zahirah, anggota-anggota zahir kita tu nang kawa beribadah. Nah, itu menggambarkan, nataqat tu menggambarkan, merupakan adalah kita tu hamba, Allah Taala tu Tuhan kita. Nah, wa hadza raja lisani wa huwa al-istishhad. Nah, itulah menuntut musyahadah. Jadi kita tu nah meminta lawan Allah nih, handak kita nih memusyahadahkan Allah. Sudah Allah mendahului kita. Ya Tuhan, ikam nang handak meminta tu, aku pang sudah memusyahadahkan kita. Dalam segala amal apa aja kita musyahadahkan. Musyahadah tu pandangan mata hati kita bahwa ibadah af'al, dalam af'al kita, sifat kita, hidup kita, perbuatan kehendak kita, sabarataan adalah ampun Allah. Wa tahaqqaqat bi ahadiyati al-qulub wal asrar, ay rajul awal, wa huwa al-ashhad. Wa yahtamilu ma'na dzalika anna Allah Ta'ala kasyafa lil arwah fi alamil ghaibi an uluhiyatihi, wahdaniyati dzatih, wa ihatati qayyumiyatih. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu membukakan, menyingkap tabir bagi roh kita. Nah, diangkat Allah dinding tu nah, sehingga nampak kadada batasan lagi bagi roh kita pada alam ghaib tentang ketuhanan wahdaniyat zatnya Allah dan meliputi qayyumiyah Allah, berdiri sendiri Allah. Jadi kadada bantuan ngapa-ngapa. Tsumma lamma adhara fi alami syahadah. Jadi kita ni kan sebelum ada alam syahadah, jasad kita ini nih, kita ni alam arwah, ya kan? Alam arwah. Nah, jadi di ketika alam arwah, di situ kadada terhijab roh kita itu lawan Allah, sehingga kita kawa memusyahadahakan uluhiyah, memusyahadahakan wahdaniyat, keesaan Allah. Keesaan Allah. Bukankah di alam arwah Allah berfirman, "Alastu birabbikum?" Ya kan? Bukankah aku ini Tuhan kalian? Qalu, mereka roh tadi menjawab, "Bala, bapang, syahidna, inggih, kami memusyahadahakan. Kami menyaksikan," ujar roh, bahwa sampian itu adalah Tuhan kami. Arti Tuhan itu kan menyatakan wahdaniyat, esanya seluruh sifat-sifat Allah, af'al Allah, dan zat Allah. Jadi ini martabat tujuh pang lah, martabat tujuh lah. Kaina haja kita buka ini lah. Jadi kalau kita hendak dapat zauqiyah, rasa itu, mesti kita tuh mengenal dan menjalani daripada martabat tujuh tadi. Iya, terus lah. Summa lamma adharaha. Nah, dari roh tadi kan, oh, roh tadi itu kada terdinding sama sekali lawan Allah. Kemudian manakala Allah nampakkan roh tadi pada alam syahadah, ya jadi jasad kita. Bi an rakkaba fil ajsam, Allah andak roh tadi di dalam tubuh kita. Nah, tuliba minha ala lisanil anbiya'i syahadah lah. Lalu dituntutlah dari roh tadi lewat lidah para nabi-nabi untuk musyahadah lawan Allah, apa, bil uluhiyah, supaya menyatakan Allah Ta'ala itu Tuhan kita. Kayak apa Allah menyatakan Allah itu Tuhan kita? Kadada af'al, kadada sifat, kadada zat, nang mana itu adalah semuanya milik Allah. Ketika di alam arwah, di alam arwah itu kita mengakui sudah. Ketika kita, roh kita nih nah, mengakui sudah Allah Ta'ala tuh wahdaniyat. Af'alnya esa, sifatnya, zatnya mengakui. Nah, ketika roh tadi diandak ke awak kita, nah, jadi zahirlah, ini alam syahadah ngarannya, alam nang nampak. Nah, lalu jasad kita ini dituntut supaya mengapa kawa kaya roh, gawian roh tadi. Musyahadah bahwa Allah Ta'ala itu wahdaniyat pada sifatnya, af'alnya, dan zatnya. Nah, cuman nang ngaran jasad atau nafsu kita ini bawaannya koler. La ammarah bisu, handak jahat aja. Koler pang inya nang kaya itu. Makanya roh ngini inya terkekang dalam jasad kita. Iya bahari taat. Musyahadah inya diangkat hijab, ya, dibukakan Allah. Napa? Dibukakan kasyaf oleh Allah roh kita itu melihat, menyatakan sudah wahdaniyat sifat af'al zatnya Allah. Kayak itu sudah. Manakala masuk ke awak kita, larut awak kita ini. Nah, makanya dituntut untuk musyahadah. Nah, tapi awaknya nih, jasadnya nih pina koler musyahadah, kada ingat aja lawan Allah Ta'ala. Makanya roh tuh rindu, handak mati, handak bebulik inya kepada alam arwahnya yang terpisah dari batang tubuh kita. Supaya apa? Supaya inya itu merdeka lah. Jadi nang ngaran hamba nang merdeka itu lah hamba nang sudah searah lawan rohnya itu, searah lawan gawian rohnya. Nya roh ini taat aja, taat aja. Habis. Fasyahidat, maka roh tadi musyahadah bilisani haliha, dengan lidah, lisan halnya, wa maqaliha, dan lisan maqalnya. Fakanatis syahadah minha lamma istusyhidat tab'an li syuhudih lamma asyhadat. Nah, manakala fakanat, maka adalah roh. Fakanatis syahadah, maka adalah musyahadah minha, dari roh tadi. Lamma istusyhidat, manakala dimusyahadahakan rohnya. Tab'an, karena mengikut, li syuhudiha, musyahadahnya roh. Lamma asyhadat, niscaya kada kawa musyahadah. Jadi Allah jua kalau badahulu memusyahadahakan, membukakan tabir nih kayak ini nah lah. Nah, ikam tu nah kada melihat di belakang dinding ya kalo. Ketika dibuka oleh ampun rumah dinding atau lawangnya, lalu ikam kawa melihat. Nah, kayak itu. Ini contoh nang kasar lah. Kalau Allah kada kayak itu. Contoh nang kasar, lalu ikam kawa melihat. Nah, sama. Sama, kita kayak itu. Jadi roh kita tuh kusyifa, dibukakan Allah. Nah, kayak apa? Mana kusyifa itulah? Kada kawa jelaskan pang lah, kena. Mana tadi? Detik lah. Nah, seandainya Allah kada memusyahadahkan, niscaya bagaimana handak musyahadah itu roh. Ya dibukakan. Lalu kau musyahadah, lalu kau tembus melihat. فقوله أشهدك أي في عالم الأرواح، وقوله من قبل أن يستشهدك أي يطلب منك من الشهادة بعد تركيبها في الأجسام. Nah, jadi أي يطلب منك الشهادة بعد أن تركيبها في الأجسام. Dituntut dari engkau itu untuk memusyahadahkan, menghadirkan hati kita supaya ingat, kawa merasakan, memandang Allah Ta'ala, sifat-sifat Allah Ta'ala maksudnya lah. بعد أن ركبها, setelah Allah andak roh tadi في الأجسام. Nah, ini. Lalu فنطقت, lalu si roh tadi mencerminkan بألوهية الظواهر, zahirnya tu kawa beribadah, أي نطقا حقيقيا في اللسان وحاليا في غيره. فنطقت مفرحة المحجوب, titik. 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 Nah, itu. Jadi ketika diandak Allah ke jasad kita, nah lalu kita dituntut, itu aja. Nah, supaya maksud dituntut, bahari jar Allah si roh tadi inya musyahadah. Nah, ketika diandak ke jasad, kenapa hati kita kasarnya roh? Hakikat daripada hati ya roh. Hati kita tuh nah kada tapi ingat Allah Ta'ala. Kada tapi ingat lawan hadir, kada tapi musyahadah lawan sifat-sifat Allah. Malihat orang sugih si sugih ai. Malihat orang kawasa si kuasa, penguasa pejabat ai. Malihat ulama si ulama ai. Kada musyahadah lagi nang alim tu siapa? Allah. Nang sugih tu siapa? Allah. Nang berkuasa itu selain, bukan pejabat tapi Allah. Nah, bahari ruh kita kayak itu. Tapi karena manakala masuk ke awak kita, larut. Nah, dapat nafsu kita. Makanya أعظم الحجاب بينك وبين الله النفس بين جنبيك. Terpaling besar hijab tuh, terpaling tebal antara kita dan Allah, nafsu kita ini. Karena ini yang membawa roh. Lah, membawa roh. Makanya roh tuh rindu hendak bebuliknya. Maka ketika mati itu kan roh kita tuh terpisah daripada jasad kita. Kembali inya kepada Allah. Lalu إنا لله وإنا إليه راجعون. Tabulik inya. Nah, kayak apa inya tabulik? Musyahadah pulang. Ini bahasa kita, kene. Abbas, bahari lagi mangaji sini, betapih, bakupiah, kayak itu. Ya kan? Betulak belanga, begamis, barang ai, besalawar katok minimal. Sakali tulak Abbas ni bakawan, begabung lawan orang-orang Donggala. Nah, harau Abbas ni besalawar handap. Pusat kelihatan. Nah, laur-laur di atas jembatan situ. Nah, lalu dituntut, "Eh, Bas, ingatkah ikam lagi nih balum bakawan lawan buhan Donggala? Ikam bahari kaya ngini, kaya ngitu jua ikam walaupun bakawan lawan Donggala." Paham lah? Betapih jua, betulak belanga jua, kan, bakupiah jua. Kaya itu tatap akan dituntut. Baharinya baik. Nah, sama roh kita itu sebelum diandak di jasad kitanya baik lah, baik. Kada pernah handak maksiat, selalu musyahadah, ingat tarus lawan Allah Ta'ala. Manakala diandak ke dalam jasad kita, nah lalu inya umpat jasad. Lalu kada ingat lawan Allah. Mananya aja roh? Hati kita tuh. Tahu aja roh kita tuh ingat kada Allah Ta'ala di awak kita. Ai, hati kita tuh pang, tuh tajalli roh. Roh tadi batajalli adanya jantung kita tuh nah. Hati kita tuh. Ingat kada Allah hati kita. Bila kada, nah itulah roh kita. Nah, kenapa? Terbawa arus nafsu kita. Terbawa arus nafsu kita. Nah, kaya apa nafsu tadi rusak lantaran pamakan lah. Nah, syariat pulang mati bukahnya nih, fikih. Ya kan? Pamakan kada halal, ya kan? Pamakan kada halal lalu nang kita suap tadi jadi darah. Darah tadi mengalir ke dalam jantung. Iya, jantung tuh hati. Dipompa oleh jantung, darah tadi mengalir ke seluruh tubuh. من أكل حرام أساءت جوارحه شاءت أم أبى. Nah, makanya kan من أذنب ذنبا واحدة نقطت نقطة سوداء في جوفه. Siapa yang membikin satu dosa. Nah, ini dosa pulang. Nang tadi pertama pamakan. Nang kedua dosa. Satu dosa digawi kada bertobat, maka betitik di jantungnya itu. Dua, dua titik. 10, 1000, 1000 titik. Akhirnya tertutup jantungnya tadi. Bukan nang betitik nang hirang tuh kada bala. Artinya ini kinayah. Hatinya itu, roh itu sasar jauh daripada Allah. Nah, kayak itu aja sudah lah. Nah, lalu hidayah kada masuk lagi. Nah, itu. Dosa pamakan nang pertama, nang kedua dosa. Makanya roh kita ini sakit di awak kita nih lah, sakit. Nah, supaya jangan sakit, kita tuh dituntut untuk musyahadah pulang. Kaya apa bahari gawian roh sebelum masuk ke awak kita. Nah, kaya itu jua kitanya musyahadah. Awak kita kah musyahadah? Kada, awak kita kada musyahadah. Awak kita itu begawi zahir, ibadah sembahyang puasa itu aja. Musyahadah itu gawian roh. Siapa roh? Ya hati kita tuh nah. Hati bapajam ikam marasaakan, aku nang sembahyang, aku nang puasa, nuntut ilmu, bagarak, Allah nang manggarakakan. Allah nang kawasa, Allah nang bersifat ilmu. Nah itu, hati ikam kaya itu. Berarti hati ikam tuh tabulik kaya roh pulang, gawian roh. Napang roh, sama ai roh lawan hati, cuman andaknya balain. Kalau galapung tuh, Sit ai, lawan pisang diandak ka rinjing jadi limping, ya lah. Diandak ka tuangan roti pisang. Kaya itu lah. Nah sama, roh tuh baluman diandak ka awak kita ngarannya roh. Setelah diandak ka awak kita, jantung, hati, lain jantung nang babigi ni lain. Rahasia di dalam situ tuh nah. Lah. Nah. Bajahir pulang ka dunia, ya kacunguan kaya ikam ngini. Jahirnya. Jadi kada balain, tajasan roh kita ni kada balain. Gawiannya itu-itu jua. Sama. Cuman beda tempat, beda nama. Itu aja lah. Ya, kena paham aja tuh, kena paham aja lah. Ya Allah karim. Tetek. Falamma tuliba minha syahada ala lisanil anbiya. Manakala dituntut musyahadah tadi kan atas lidahnya para nabi, nataqat wa tahaqqaqat bihadiyatih, ai maksudnya jazamat bikaunihi wahidan. Manakala dituntut dari roh tadi untuk musyahadah, kaya apa menurut lidah para nabi dan ulama, nataqat, bertuturlah roh tadi, wa tahaqqaqat, dan bepasti ia, bi ahadiyati, karena kawa apa, maasakan Allah. Ai, maksudnya jazamat, kawa roh tadi menjazamkan, bikaunihi, kada bahwa adalah Allah, wahidan la syarikalah, satu, tidak ada banserikati. Nah, siapa nang menjazamkan roh kita tadi? Al-qulubu was-sarair, hati, was-sarair, dan rahasia daripada hati. Kalau kita hati itu lain, nang hati kita manusia lain lah. Tu kabid ngarannya. Nang mai ainol minol malam kapan minol? Hati infeksi kalau nang tu kabid ngarannya. Kalau maksud hati qalbun tu jantung maknanya lah. Jantung. Nah, jadi di dalam jantung kita tuh ada sebuah rasa nang halus. Rasaakan, rasaakan. Nah, itu ngarannya sirrun, jamaknya sarair. Coba kayak ini. Ikam nih, ada orang nang manyambati ikam, mamfitnah ikam, besai macam-macam. Umpama ya kan, dapat musibah. Nah, dapat musibah, hati tuh, hen, hapok ti aja. Tuh hati masih. Tapi di dalam situ ada kada ikam, ih, marasnya inya. Halus lagi. Nah, itu ngarannya sirrun, rahasia. Nah, halus, sir. Nah, sir. Kalau balum diandak ka awak kita tuh roh ngarannya. Nah, wa fi sirrun lubbun. Ada inti ya sir ya lubbun lah. Nah, wa fil lubbin itu. Habis lah. Jadi ini sebenarnya martabat tujuh inilah. Kena kita buka khusus kena lah, tabilakah kena buka masalah martabat tujuh inilah, ada waktunya. Kemudian akramaka bi karamatin salasin ja'alaka dzakiran lah walaula fadluh lam takun ahlan li jiryani dzikrih. Wallahu a'lam bissawab. Situ gerang lah. Aku balikat asa sakitan nah. Minta bakarik nang itu nah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.